Alors, pour mon dernier voyage en Asie, je vous amène aux Philippines. Alors les Philippines, ce qu'il faut savoir, c'est que si t'es pressé, si t'es stressé et surtout si t'as le mal de mer, c'est vraiment, mais alors vraiment pas un pays pour toi. Bon, et puis pour rien vous cacher, aux Philippines, il m'est arrivé que des emmerdes en fait. J'ai eu droit aux oursins, aux méduses, la perte de bagages dans un bus. Oui, je suis la seule à perdre un bagage dans un bus, je sais. J'ai même eu droit à un typhon, c'est dire, alors le typhon, ça va quand t'es sur terre, mais le typhon, quand t'es sur un bateau pendant 8 heures et que tu peux rien faire d'autre que de gerber, c'est lent, mais c'est très lent. Non mais parce qu'on en parle ou pas, 6 heures pour faire 100 km. 6 heures pour faire 100 km, c'est-à-dire que j'aurais plus vite fait à vélo quoi. Puis il y a les bateaux aussi, les bateaux qui amarrent avec 8 heures de retard. Tu te retrouves à attendre sur un port et puis à t'endormir, parce que tout le monde le sait, je dors partout moi. Autre problème aussi aux Philippines, les moustiques. C'est vrai. Alors là, on est bien là. C'est juste 40 degrés. Alors oui, les Philippines, ça n'a pas été de tout repos pour moi, c'est sûr. Mais bon, c'est loin d'être que ça. C'est surtout un archipel paradisiaque et un super bon spot de plongée. Et c'est ce que je te montre juste là. On a cherché des sources d'eau chaude et en fait c'était censé être sympa, on a roulé quand même un petit moment et puis en fait c'est ça, voilà, on voit. Donc je pense qu'on va bien nager, là on va faire un petit dos collé. Ouais, c'est ça, voilà, ouais. Bon, alors petite fiche pédicure naturelle, ça chatouille tout le temps. De Noël a été bonne et moi je me fais un putain de poisson les gars, c'est trop bon. On en parle de cette chanson française ou pas? Parce que
je suis un peu au bout du monde, je sais pas comment ils connaissent ça. Alors les églises aux Philippines, c'est pas vraiment comme chez nous.